Muchas gracias. ¿Cómo estás? ¡Atención! ¡Preparado para despegar! Yo entro en mi nave de amor y parto al cielo a volar. La nave se aparta de tierra que guía mis filas en el aire. ¡Soy Cuba! ¡Bienvenida! Es esta mezcla de religiosidad con cultura, con el amor a la familia, tratar de mejorar el entorno, la comunidad donde uno vive, tratar de integrarla y tratar de que sientan orgullo por lo que son, por lo que somos. Não só o religioso, né? Mas além disso, né? Oye, vale, qua. Elegua, quiero cantarte en este día así y dedicar mi melodía a ti, papá. Líbrame siempre de toda maldad y dame, Padre, la prosperidad para en la vida ser feliz. Elegua, hoy te cantamos con fe y devoción. Este es el canto de mi corazón y lo hago con sinceridad. Maché papá topié tu para la yiki. Kinka maché mi yubona can changó pa y coso. Kinka maché otura che, kinka maché irete ansa. Kinka maché o sacule ye. Kinka maché o chundina. Kinka maché o misaya. Kinka maché topa balocha y alocha. Kinka maché to iguoro del mundo. Oye, pelecuá. Hay una, se parece a este que le dicen palo de Brasil. Palo Brasil. Para diurético, para orinar, claro, por los riñones. Exacto. Yo después tengo que llevarme a ni estrellado, porque eso para los niños, para darle a los niños en el estómago, exacto, y para también ceremonia, una copa de agua, un ni estrellado. Este é para Exu, esta. Oxum. Esta. É Xangô. Aqui a gente usa para Xangô e Yansan, Oyá. Você vê, por exemplo, lá o povo da Xambá, lá o povo da Umbanda usa esse tipo aqui. Em casa de Ibosa, de Xambá, era todo amarillo, assim. Este eu tenho que me regalou, largo, exatamente, amarillo. E esta? Aqui é mais nas outras nações, assim, o povo da nação Nagô. Em Aragó é todo assim. É. Lá a gente chama de Pemba. De Pemba, Pemba. Aqui na Cascarilla. Tu vas fazer uma pergunta e caem todos boca arriba, enfim. Confirma. Porque se confirma. Allá se cae también, virado. Se cae virado, no. Só que lá, se cae assim. Quando se está recolhido e após saída do recolhimento, passam 30 dias com isso, com este nos braços e um em la cintura. Na cintura, para que o sexo dure. O sexo? Exato, não tem durma. Sexo. Não passa nem no olho.
A nuestra salud, todo de por la paz, por el amor, por la vida, por la vida. Eita, é o máximo, é o máximo. Pero yo soy de Santiago de Cuba, la tierra más caliente que más hay. Caliente. La más caliente. Esa palabra es linda. Sonora Matanchera, ¿no? Eike, bienvenido, grande. Eita. ¡Oh! ¡Otra vez! ¡Bienvenido! ¡Eita! Ah, rapaz, mi amor, si teu marido. Si teu marido por ciumento. Mi marido es muy celoso. ¿Teu marido? Es celoso. Es celoso, ¿eh? Hay que vontade de comer biscoito y andar mucho de V8 na praia do. Vem a menina toda de maio e pega meu carango e toca na rodina. Fom, fom, praia do Pina de belas meninas, seja loura ou morena, todas são supinas. Boa viagem, piedade, candeia, se o nego não for bom, termina na cadeia. Oi, praia do Pina, nem precisa lua cheia, porque sempre as areias estão cheias de sereia. Praia do Pina, nem precisa carneon, porque sempre as areias estão cheias de pompom, pompom. Y la sombrilla, de la conga, esto, juega. La religiosidad es un fenómeno cultural. La cultura es muy amplia, la vida del hombre es cultura a todo. Y la religiosidad forma parte de la cultura. Yo en el teatro asumí. Y la religiosidad, los modos de la religión me iban a dar una manera de expresar. E mesmo com todo esse processo que a gente que está lá distante, né, e pensa Cuba, né, a questão do comunismo e tal, mas a autoestima com a religiosidade aqui é uma coisa que impressiona. A revolução de uma abertura, a Igreja Católica ser hegemônica é um povo católico, mas, bueno, tudo se ha mezclado. Como las culturas populares son protagonistas del hecho, la revolución es un fenómeno cultural que da una apertura al pueblo, a los desposeídos, a los más humildes. Y eso entra, y ahí entra eso todo. La revolución no persiguió las religiones. De hecho, se dice muchas veces que es así, ¿no? Algunas contradicciones con la Iglesia Católica, pero eso fue otro fenómeno. No era con la iglesia exactamente, era con personas que tenían que ver con eso. Las religiones populares no siempre fueron bien vistas por la clase hegemónica. Dominante. Por la clase dominante. En el plano de la espiritualidad del santiaguero, del cubano, pero el santiaguero lo maneja de una forma muy especial. Muy especial, y va caminando con ella y va conviviendo con ella sin darse cuenta. Muchas veces se dan cuenta los de afuera que nos están observando, pero para nosotros constituye una manera de vivir. Particularidad que tiene todas estas cosas que se confesionan acá en nuestra zona es que prácticamente todas las cosas están confesionadas con leche de coco y grasa de coco. El nengón es un género que es más suave. Ahora después viene el kiribá, que es un género más rápido, y después viene el changüí, que se acerca más al son cubano. El nengón, que es el primero, significa amontonando el cacao en los secaderos de café. Se baila hacia adentro, amontonando el cacao, ¿ves?
se baila así mismo, hacia adentro. Amontonando el cacao en los secaderos de cacao. Cacao y café. Cacao y café. Ahora, el kiribá significa el contrario, es decir, es revolviendo, porque se baila así para afuera. Entonces, revolviendo el café en los secaderos, el café y el cacao. Separándolo entonces de los grupos esos que estaban, separan para que se secaran. Chama-se coco, coco de ombigada, onde as pessoas dançam e tem muita alegria. Não tocar na rádio, da gente não toca na rádio. Claro que não. Não toca, porque não, a mídia, né? Não permite. Não permite, não promove. Mas toca no coração, toca na identidade dessas pessoas. A cultura popular, às vezes, está em desventaja contra, referente às outras manifestações, da chamada cultura culta, não sei. É, que não. Erudita, que pensa que. Pero la cultura popular tiene que romper la cosa. Y va en la porrada, duro, va en la fuerza, porque no reconocimiento no va, no. Entonces, solo para concluir, ¿no? Aquí, a gente teve isso con maracatu, con coco, con candomblé. Principalmente con candomblé, proibido na lei. Sim. Na força da lei. Nós, negros, hoje lutamos pelo espaço. Nós não queremos ser objetos de estudo. Nós queremos estudar. Nós, da Casa do Paedão, estamos resgatando toda a coisa que foi perdida depois da perseguição, que foi de 37 a 45. Fechou o terreiro todos. Mas passaram 10 anos, porque 2 anos depois ainda estava tudo fechado. Em 1948, no dia 31 de dezembro de 48, essa casa reabriu o Xangô do Recife, depois de muita luta. Buenas tardes. Boa tarde. Como é que tá? Tá bem? Estou muito bem. Ah, seja bem-vinda à casa de Iemanjá Ogunté. Seja bem-vinda ao sítio do Paiadão. Ai, muitas graças. Seja bem-vinda à nossa comunidade. Obrigado, Manuel. Por favor. Esse é um pé de Iroco. E para gente, Iroco. Uhum. Para Angola, tempo. Sim. Para o Quetu também, Iroco. Em Cuba, Iroco. Iroco. Em Cuba, Iroco. Como divindade, eu. Sí. Como divindade. É um árvore e se le tiene como uma divinidade. Ah, um refúgio dos ancestrais. Os eguns. Iroco. Babau Jebi, Babau Locotum, Babau Nile, Babá Baraim, Babá Lacoro, Babá Larim. Todos a Bodule Kaleka. Saúde, felicidade, paz e tranquilidade do espírito a todos. Esse sim. Os terreiros de Pernambuco, na realidade, é o maior marco da resistência da cultura afro-brasileira em Pernambuco. Em
sua maioria, as agremiações carnavalescas de Recife estavam ligadas a terreiros. Todas as pessoas que saem no maracatu, obrigatoriamente, teriam que fazer, no mínimo, uma limpeza para Exu, para poder desfilar. É uma coisa assim que a gente quer falar e, no mesmo instante, a gente espera que alguém fale dentro de nós, porque é uma coisa tão gostosa o maracatu. Ele me faz tanto bem. Sim? Porque quando eu chego na avenida, ou chego num palanque assim, que eu boto a roupa de rainha e boto minha coroa aqui do pai, bum! Já me dá um palanque sair. Bum, e bum, bum. E bum, e bum, bum. Que é uma coisa importante quando a gente muitas vezes fala o colonizador português e a turma diz o escravo africano. Aí eu pergunto, o que é colonizar? Colonizar é passar cultura. Agora eu pergunto, esse país tem mais cultura africana do que português, então quem é o colonizador então? Isso é que os nossos ancestrais que vieram da África nos deixaram, mesmo vindo por aqui para esse país, numa formação de oprimidos. Mas o seu legado de cultural, a sua alegria, a sua dança, a sua cultura e a sua energia, ela foi transfigurada nesse país que reina até hoje. Nossa casa Xambá, as mulheres têm uma importância e um valor religioso muito grande. Tanto que esse terreiro começou com uma mulher que era Maria Oiá, daí veio uma sucessão de mulheres. Então essa casa na realidade sempre foi comandada por mulheres, tanto que a gente diz que Ivo só comanda porque é filho de Oxum. Não sei se é uma coisa, vamos dizer assim, do orixá, mas normalmente as mulheres que comandaram ou se tornaram viúvas ou não casaram, tanto que a madrinha da casa, que é Tia Naí, é viúva. A Ialorixá da casa, que é Tia Lourdes, é viúva. Eu tenho uma função de administradora da casa, não sou casada. Então, os orixás se encarregam de mandar os homens embora. Mete Grambuá. Mete Grambuá y le. Ya dice, dueño de la montaña. Entonces, cualquier cosa que haya que ver con la montaña, hay que contar con Grambuá. De la religión, lo que puedo decirles es como yo la practico, ¿no? El vodú no requiere belleza. Nosotros creemos mucho en la tierra y en el cielo. Y más yo que soy agricultor. Entonces nosotros el altar tenemos que tener en tierra porque la base, la fortaleza del altar está en la tierra. Tierra le da fuerza a mi persona, a mi familia. Vivimos de la tierra, pero el santo también. Porque el santo tiene que trabajar con la tierra. Que trabaja el vodú, la santería vodú.
tiene que trabajar mucho, porque recibe mucha visita de Cuba, del extranjero, de ahijado. Y entonces, para esa fiesta hay que prepararse, porque esa fiesta lleva mucha vianda, muchos animales. Entonces yo tengo que empezar a sembrar, a criar, para cuando vaya a hacer esa fiesta. Saliendo del pilón de Cauto hacia Santiago de Cuba, al Festival del Fuego. Uma cultura, né, também de matriz africana. Tudo que a gente viveu e conviveu ali, a gente percebeu que tem um universo, né, religioso muito forte, um universo cultural que extrapola, né, as pessoas. Assim, a gente vê a cultura numa vibe fortíssima na vida daquelas pessoas. Era más que cierto lo que me habían comentado. Hay una línea que une a nuestros países, y es que el Caribe no es un concepto geográfico, sino cultural. A gente percebe que são aqueles
aqueles rituais, aqueles brinquedos e aquela religiosidade que segura. É a fé que segura em qualquer lugar do mundo, sabe? Onde tiver a expressão cultural que tem a religiosidade, é aquilo que segura a história daquele brinquedo e a história cultural daquele país. Porque se a gente não tiver fé, a gente caminha para onde? Conhece maracatu? Sim, é muito bonito, né? Sim, a mim me gusta. É um sonido hermoso e uma energia muito forte. Aquela energia é do orixá, né? Sim. Porque aquilo é um antepassado do santo africano. Adoração, né? Uhum. Eles adoram o rei, a rainha, o príncipe, a princesa. Aí faz um. Allá em Cuba, há um grupo que se chama Cabildo, que se parece um pouco ao maracatu. Sai as negras com a boneca. Com boneca. O rei e a rainha. Com o raio. Sim. Aí dá o maracatu. De teatro, a gente aqui tem um teatro de terreiro que é o Cavalo Marinho, um fogueiro popular, né, que também nasceu aqui também na zona da Mata Norte, dentro dos engenhos também. Hora de Deus, da Virgem Maria, a padroeira vai em nossa companhia. Isso é o que eu fiz. Aí continua. Uma boa noite pro dono da casa, que é Bill Rock. Outra boa noite pros homens casados. Até o bom, e um banco bom, bom, tá feito o Cavalo Marinho. Olha, eu vivo todo mundo no meio do mundo, mas se eu não cantar e assobiar, pra mim eu tô morto. Thank you.
A gente saía para trabalhar de 5h30 da manhã, 5 horas. Só largava de 6 horas. Você não tinha direito de sair, para sair de 5 horas para de meio-dia, 1 hora da tarde, tá em casa. Hoje se trata de tudo nisso, né? Agora veio duas toneladas de cana. E quando eu medi uma hora, aquele que tem fogo, pode duas toneladas, uma vai se mover para casa. Quando eu trabalhava, eu picava caña, eu arreava carreta, trabalhava na oficina. Eu tuve de jefe lote 6 anos, tuve de pagador 2 anos. E assim, aqui, até que me jubilé, depois tuve de 21 anos bombeando água para o pueblo. E me jubilé, e já não trabalho. Huele, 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 llamo. Huele, huele, pumue, huele, huele, timo. Huele, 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 llamo. Huele, huele, pumue, huele, huele, timo. Huele, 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 llamo. Llamo, maele, pumue. Yo creo que como hijo de cada oricha, que es cada persona, vive enamorado de su santo, de su oricha. Pero nosotros los hijos de Oshun, yo creo que somos muy especiales. Que somos personas que, muchas personas que yo conozco aquí en Cuba, somos muy amantes de la naturaleza, de las flores. Pero como tú sabes, en Cuba hay un universo sincrético. Hay toda una mezcla de los santos católicos con las deidades u orichas africanos que nos trajeron los esclavos a Cuba hace tantos años. Y eso casi ya se confunde, como que se pierde. Bueno, aquí tú sabes que los cubanos somos muy musicales, como los brasileños también, que llevamos la música en la sangre, los niños, hasta todo el mundo. Aquí la santería es con los batá, los tres tambores sagrados, que se tocan, bien pueden ser consagrados o no. Para todos ellos es el batá que toca. Sí, para la santería. Porque, por ejemplo,
La regla de palo tiene sus tambores propios, que son los tambores yuca. El vudú tiene sus toques, sus tambores. Cada práctica religiosa tiene sus toques y sus instrumentos especializados y consagrados. Pero los tambores por esencia de la regla de ocho son los batá. Quando os negros chegaram no Brasil, não tinham o direito de adorar o candomblé, o santo deles, como adorava. Porque a adoração nossa, você sabe como é. Os deuses que nós adoramos é Curisco, né? Aí eles pegavam o santo, a Nossa Senhora do Carmo, a Nossa Senhora da Saúde, a santa qualquer, faziam um altar e botavam ela em cima. Para os senhores ver que aquilo ali era uma adoração de santo brasileiro. E botavam o Curisco debaixo. Fazia tudo aquilo enganando o senhor. Quando era depois, eles inventavam um coco, um samba, uma coisa qualquer, começavam a bater. E o branco andava de qualquer jeito. E eles faziam a louvação do santo e faziam as obrigações. La Virgen de la Caridad del Cobre
está en Santiago de Cuba, en una iglesia muy grande, que es El Cobre, en un pueblo especial. Es una virgen que se cuenta que apareció en el mar y es la patrona de Cuba. La Virgen de la Caridad del Cobre para nosotros, el sincretismo para nosotros es como chú. Todo esto lo pedimos por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Es que tú vas de visita al Cobre porque no sabes si vas a ver la Virgen de la Caridad o vas a encontrarte con Ochum. Hay ya una mezcla tan fuerte que ambos sentidos se han perdido para formar una sola cosa única. Meu povo, presta atenção com a vida no rumo certo. Não fica no canto quieto, defendendo a sua sorte. Cambinda tá de filhote, ninguém não passa por perto. O pessoal via, entendeu, que tava no terreiro, via aquele chucai batendo, tem, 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 né? Aí dizia assim, ali vem um caboclo, né? Aí ficava, entendeu, na expectativa. Aí, de repente, formou, apareceu aquela figura com o chucai batendo. Aquele se chamou o caboclo, né? O instrumento maracatu, ele tem o taró, que chama, que é o caixa, o bombinho, que chama o surdinho, a cuíca, que é a porca, aquele que ronca, a cuíca, o gongué, e o mineiro. E tem os metais, né, que pode ser trombone e pistão, trompete, né? Trompete. E tem o mestre, que é o mestre que canta a lua, né? Que canta as marchas, canta os samba. A cultura do povo, ela nunca é de se acabar, porque o povo já traz no sangue, né? E antigamente, o caboclo tinha uma bebida que se chamava azougue. Que é um, como diz a história, é um quentão, né? Como era? Era cachaça, pólvora, pólvora e limão. É, então, chegava no carnaval, no domingo, ele se preparava, ia na casa de uma pessoa para se dar uma limpeza no corpo, se preparar, se fechar todinho. É, tomava uma dose só, assim, uma larga, como diz a história, uma larga. Solo uno? Uma. Três dedos. Cachaça, pólvora e limão e ali. E todo o tempo. Agora brincava os três dias, pulava, dava saco de todo jeito. Pra quem não viu ela ainda, tá aí minha brincadeira. Pra quem não viu ela ainda, tá aí minha brincadeira. Esse é o peixinho falado, a cambinda brasileira. Esse é o peixinho falado, a cambinda brasileira. Ou cruzava a bandeira, chamava de cruzar a bandeira, né? A bandeira representando cada entidade, cada maracatu. Né? Então, quando eles não cruzavam aqui para brincar um com o outro, para cruzar, então aí o cacete rolava. É feito o pé de cobra, que a cobra ninguém vê o pé dela, né? Mas existe um tempo que ela mostra o pé. É feito o maracatu. Ele tem o segredo dele, segredo de raiz, mas não é para todo mundo. Tengo en el pecho una llaga que me la abrió tu desdén. Algún día Dios lo haga. La sentirás tú también, porque la vida se paga. Fuiste el sol que el negro oriente de mi mente.
su luz resplandeciente. Lo que yo a ti te adoraba, Dios lo sabe solamente. Lo que yo a ti te adoraba, Dios lo sabe solamente. Da muchas vueltas el mundo, tal vez con dolor profundo vuelvas a brindarme amores, cuando no quiera dar flores ya el jardín del amor mío. Si hoy ríes y yo no río, ya reiré. Yo reiré cuando tú llores. Yo particularmente trato de interpretar todo lo que canto, sea un son, una guaracha, un bolero, una canción, decirla, porque no es cantar. Tú tienes que decir para que ese público que te escucha, si es de tristeza, siempre hay en el público alguien que está sufriendo por algún motivo, que el amor, que se fue. Si es una canción de alegría, entonces está aquel que también está en el público, donde está celebrando el amor que llegó. Entonces tienes que decir esa letra con tu voz, pero desde el corazón. Que llegue, que vuele, porque no es llegar, que vuele. Para que todo el mundo inclusive salga llorando de ese público. Hacer llorar a la gente, no de tristeza, sino de emoción por lo que tú expresas. Voy sobre mis pasos cada día. Busco a alguien que sea un poco como tú, pero sé que no es posible que haya otra como tú. Voy sobre mis pasos cada noche, quiero ver que hay una estrella como tú, pero sé que no es posible que haya algo como tú. Generalmente el bolero debe ser, a mi juicio, un género del amor, un género de la sensibilidad propia de lo que es la pareja. El bolero tiene su cosa. Aos 12 anos de idade, eu escutei a minha primeira música. E foi uma música cubana, a Sonora Matanceira. Na época, era o que a gente tinha, em 1955. Então, aquela música tão bonita. Onde é que eu posso encontrar esse disco? Aí o rapaz falou assim, rapaz, isso é muito difícil e muito caro. Porque na época, além de ser proibida tocar a música cubana aqui, sim, e quem pegava, era muito, não queria passar. Um certo dia eu estava na feira, foi quando eu conheci meu amigo Edinho Jacaré. Que ele já vinha com a música cubana. Então ele foi mesmo assim, eu preciso de conhecer. Lo que pasa es que en el mundo, de Cuba para el mundo, una época de mucho silencio. De mucho silencio después del triunfo de la revolución. El famoso bloqueo cubano que existe también estuvo para la cultura y para la música. Y hubo un momento de silencio donde lo que pasaba en Cuba, en la música, no se escuchaba en otras partes del mundo. Fuego, candela,
daqui até eu morrer. Eu sou débito da música cubana e eu tenho plena certeza que esse amigo carrega junto com ele. Se eu falecer, joga, fica tudo na mão dele. Problema dele. Mas eu adoro Cuba, gosto de Cuba. Ai, que obrigada. É, muchas gracias. Quando eu botei muchas essa gracias. Que lindo. La música cubana ha tenido una vida muy amplia, tanto de la década del 20, la del 30, la del 40, la del 50 también fue una época muy importante, y ya después del 59 ha habido un movimiento ya de, donde se ha mezclado un poco la música cubana con toda una serie de elementos que han venido... Alguno entorpecer, otro enriquecer. Ahí. Yeah, yeah. Well, I have to be guided when I walk with you. Cuéntame lo que tú escondes, quiero conocer. Y sin que te quede nada por dentro, no te preocupes. La zona donde nació el hip hop prácticamente aquí en Santiago de Cuba. Este es el barrio más underground que tiene la ciudad de Cuba, y aquí salieron unas cuantas agrupaciones fundadoras del movimiento acá. Entonces, esto acá, aquí donde grabamos, esto es un estudio, aquí hay un estudio, nosotros grabamos y eso, para que vean las condiciones, cómo se hace aquí en Santiago de Cuba. Afirmación. Hola, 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 estamos aquí en el estudio del señor Pedro. Entonces, este es uno de los DJs más antiguos del género, posiblemente en Cuba, y aquí es donde se hace todo. Usamos como referencia todavía cosas rusas. Esto es un invento, ¿no? Esto es una manguera de agua, ¿no? Que como no teníamos la pieza de arriba, y esto, imagínate, ¿qué es esto, Pedro? Protector. Ajá, esto es protector para las P, explosiones. Esto es con un alambre rústico ahí, a lo loco. Para la referencia utilizamos los tocadiscos Radiotecnia es casi lo que usa todo el mundo. Estos tocadiscos tienen más de 25 años de haberse construido, pero por la sencillez que tienen de su conformación, son tan sencillos, tienen dos canales. Las bocinas tienen muy buena calidad, tienen baja frecuencia y alta frecuencia. Los años en que se empezó a formar la cultura hip hop en Cuba era lo que fue llamado el periodo especial. Debido al bloqueo que tiene Estados Unidos con Cuba hace más de 50 años, la cultura en Cuba se vio limitada por los recursos, la escasez de presupuesto para las principales actividades. Entonces, mucha gente de la periferia se fue alejando de los centros de producción cultural. Y mucha gente de la periferia fueron tomando algún tipo de actividades alternativas para como que suplementar ese déficit que había. Oh. Wow, wow, wow. Zebra una rima. Saudações, Santiago de Cuba. Tenete la resistencia. Tenete la resistencia, papá. Autodice do Pinho. Ducha, gata. Oye, como suena. Siguruco. Yeah, yeah, yeah. Saudações, Santiago de Cuba, guerreiro. Reflex. Um povo verdadeiro, companheiros, com um brilho no olhar, disposto a qualquer momento revolucionar. Como eles, meu sonho vou realizar. Se Deus me deu o dom, então vou improvisar.
protestar. Vou iniciar essa canção. Sou hip hop embolada, freio e baião. Satisfação, TNT resistência. Representantes, rapeiros com consciência. Semelhantes, no mesmo caminho. Comunidade de Porto Hondo é o alto. José do Pinho, mesmo ninho. Chega a arrepiar, assisti o nego velho. Ouvi a conga tocar. DJ Beto responde de lá, parceiro. Rimando ritmo cubano na pancada do pandeiro. Nosotros tenemos como línea principal de trabajo el rap tradicional. Lo que nosotros lo vamos enriqueciendo con nuestra influencia de la cultura jamaicana, con nuestra influencia de la música popular cubana, de género como el son, el changüí, el cha-cha-cha, hasta la salsa. Y al mismo tiempo llevamos el mensaje dirigido a sectores que son sensibles a los cambios que está teniendo el mundo. Porque nosotros no pensamos solamente en Cuba. Tratamos de hacer una canción de que un joven en Brasil, por ejemplo, pueda escuchar y pueda sentirse identificado con lo que pasa. Y nosotros decíamos de que periferia es periferia en todo lugar. Cada cual tiene su característica, cada cual tiene su forma de vivir. Pero la esencia, ese ambiente que tú percibes cuando tú llegas a la periferia, es el mismo en todos los lugares. Come on, los pibari quieren donde danza. Cuando lo canto yo, tú tienes que brincar. ¿Cómo? Brinca, hey, hey, hey. Brinca, hey, hey. Muévete bien caliente la espalda. Tu madre en Miami, en La Habana, en Europa. Nada más brinca. Brinca, hey, hey, hey. Brinca, hey, hey, hey. Los pibari quieren donde danza. Viento de un huracán, quieres de Europa, Miami o Esquimal, a mí no me importa, ponte a brincar. Pues en el Dan Santiago sube la presión, mueve los pechos que estoy cantando yo. Resistencia de Cuba, revelation, sexy lady, shaking on the dance floor. ¡Bum! Simo daí. Lembra Cuba ou não lembra? Sim, havia passagens. Quando hacía la primera havia um passagem. Havia uma coisa que era evidentemente jazz. E depois lo misturava e depois volvia outra coisa. Eu sempre digo que o frevo está muito mais ligado ao espírito do que à matéria. Tem uma energia pairando que rejuvenesce, que eletriza. O frevo tem essa característica muito forte. É uma música que toca o espírito e as pessoas enlouquecem no bom sentido. As pessoas ficam todas eletrizadas e tomadas por aquela energia e... No primeiro domingo, depois do carnaval, a gente faz uma confraternização da Orquestra Popular da Bomba da Matéria com o bairro.
dentro de la conga existe un marco religioso y en ese marco están los colores, que el rojo representa a Changó, el blanco representa a Ojatalá, que es la cabeza, el azul a Yemayá, que es la reina de los mares, y cada colorido representa una orilla. Aquí se arrolla, aquí no se baila. Aquí se arrolla, en Santiago se arrolla, no se baila. Es decir, se van arrastrando los pies. Y como uno va arrastrando, va frotando los pies, levanta polvo. Y como va sudando, se va mezclando ese polvo con el sudor. Y se crea sobre la multitud una especie de nube. Que si no se ve, se siente. Y debajo de esa nube, el sonido de la percusión, de los instrumentos que acompañan la comparsa, se mezcla ahí. Y es lo que le devuelve a uno lo que nosotros podemos llamar como conga. Y entonces sentimos eso y vamos arrollando, nos vamos moviendo así la conga y te mira y se abraza de la mujer. Bueno, el pueblo cubano tiene mil razones para ser feliz. Históricamente el pueblo cubano ha sido feliz. El pueblo cubano, aún en los momentos más difíciles, se sobrepone y se divierte. Y de cada cosa triste hace una cosa, de algo que le golpea, hace una cosa alegre. Hace por divertirse, por sacarle partido a eso. El pueblo cubano es un pueblo de una característica muy sui generis. No sé si eso está en las distintas razas que han intervenido en su conformación. Hay una gente que fabrica la risa, aún en los momentos más difíciles, tiene algo que le hace sobrevivir completamente feliz. Cuba es un país de gente, de gente. No sé si me explico. De gente, de gente. Todo lo demás que le digan es un cuento. Boa noite, meu senhor, e boa noite, lhe dê Deus. Cadê o dono da casa? Por ele eu pergunto. Cadê o dono da casa? Por ele eu pergunto. Eu vou fazer meu recado para o grande filho Tati. E aqui surgiu um macho, cantor que está lhe falando. Lá em Cuba dá um, Pernambuco da cachaça. Lá até a Telegone, e aqui dá o galo de raça. Você veio lá de Cuba, e eu sou pernambucano. Vamos misturar as coisas, agora é Pernambuco. Aí você veio lá de Cuba, agora é nessa luz, vai juntar o galo preto lá com a Vera Cruz. Vou pedir também ao povo para deixar meu candomblé. Eu não deixo, faço pouco. Você sabe como é. Vou
pode ter meu camarada na minha religião. Vou cantar, vou rimar, tudo de improvisação. Porque você veio lá de Cuba e eu sou pernambucano. Vamos misturar as coisas. Amor é pernambucano. Vamos misturar as coisas. Amor é pernambucano. Os coquistas de Olinda, agora eu quero falar. Existe Beta do Coco, que é essa que aqui está. Você veio lá de Cuba e eu sou pernambucano. Vamos misturar as coisas. Amor é pernambucano. Nossa, a cultura tem valor. Não duvide dessa raça, porque sou preto neto. Qual é a cor dessa pele? Qual é o corpo do pandeiro? A cor preta representa o meu torrão brasileiro. Vou viver a nossa terra, vou dizer que a terra é minha. Aqui tem boa viagem e tem porto de galinha. Tem a Maria Farinha, tem Janga, tem Conceição, Rio Doce, Casa Caiada. É quase uma obrigação entrar na Praia do Repente, se pulir pro lado sul, encontra Tamandaré, Serrambu e Gaibu. Eu quero dizer somente que a gente não se atrapalha. Aqui tem morena bonita, tem conquista e tem praia. Você, eu quero falar. Veja essa figura bacana, ela tá de cor de rosa, é uma bonita cubana. Eu que sou pernambucano, no verso que sempre eu faço, Pernambuco vai a Cuba, só vale dar um abraço. Você veio lá de Cuba e eu sou pernambucano. Vamos misturar as coisas. Agora é pernambucano. Ai, ai, vamos misturar as coisas. Bate essa fotografia pra fazer do mesmo jeito. Vamos fazer um recado. É Fátima e Galo Preto. Fátima aqui em Pernambuco é uma coisa normal. Fátima veio lá de Cuba e tem Fátima em Portugal. Fátima lá é uma santa, aqui é uma conquista. E Galo em todo canto é poeta e repentista. Você veio lá de Cuba e eu sou pernambucano. Vamos misturar as coisas. Agora é pernambucano. Olha aí, vamos misturar as coisas. Agora é pernambucano. Agora é pernambucano. Agora é pernambucano. Se parece a este que le dicen palo de Brasil. Palo Brasil. Para diurético, para orinar, exacto, por los riñones. Exacto. Yo después tengo que llevarme a ni estrellado, porque eso para los niños, para darle a los niños en el estómago, exacto, y para también ceremonia, una copa de agua, un ni estrellado. Thank you.
Sí, ese precio y esta. Ochum, ochum. Esta. Xangô. Aqui a gente usa para Xangô e Yansan, olha. Você vê, por exemplo, lá o povo da Xambá, lá o povo da Umbanda usa esse tipo aqui. Em casa de Ibosan, de Xambá, era todo amarillo assim. Assim. Este eu tenho que me regalou largo, amarillo, amarillo. E esta? Aqui é mais nas outras nações, assim, o povo da nação Nagô. El Aragó é todo assim. É. Lá a gente chama de Pemba. De Pemba, Pemba, aquí en la cascarilla. Tú haces una pregunta y caen todos boca arriba, en fin. Confirma. Porque se confirma. Confirma. Allá si también, cae virado. Si cae virado, no. Si cae así. Cuando se está recolhido y após saída del recolhimento, pasan 30 días con eso. Con este en los brazos y un en la cintura. En la cintura para que el sexo dure. El sexo. Exacto, no tiene sexo. Changó pa'í coso, quin camacheo turache, quin camache irete ansa, quin camacheo saculeye, quin camache ochundina, quin camacheo misaya, quin
Kinga Macheto, papalocha y alocha. Kinga Macheto y oro del mundo. Oye, Pelecuá. En Cuba hay una. No pasa nada, güey. Por la paz, por el amor, por la vida. Por la vida. Eita. Es el máximo. Pero yo soy de Santiago de Cuba, la tierra más caliente. Más caliente. La más caliente. Esa palabra es linda. Sonora Matanchera. ¿No? Eike. Bienvenido, Granda. Eita. ¡Oh! Otra vez. Bienvenido. Eita. Más bem, meu amor. E teu marido. Se teu marido for ciumento. Meu marido é muito celoso. É o teu marido? É celoso. É celoso, é? Ai, que vontade de comer biscoito e andar muito de V8 na praia do. Vem as meninas todas de maio e pega meu caranguejo e toca na buzina. Fom, fom. Praia do Pina de belas meninas, seja loura ou morena, todas são sucunas. Boa viagem, piedade, candeia, se o nego no fogão termina na cadeia. Oi, praia do Pina, nem precisa lua cheia, porque sempre as areias estão cheias de sereia. Praia do Pina, nem precisa ganeão, porque sempre as areias estão cheias de pompom, pompom. Y la sombrilla, ah, de la conga, esto, juega. La religiosidad es un fenómeno cultural. La cultura es muy amplia, la vida del hombre es cultura a todo. Y la religiosidad forma parte de la cultura. Yo en el teatro asumí. Y la religiosidad, los modos de la religión me iban a dar una manera de expresar. E mesmo com todo esse processo que a gente que está lá distante, né, e pensa Cuba, né, a questão do comunismo e tal, mas a autoestima com a religiosidade aqui é uma coisa que impressiona. A revolução de uma abertura, a Igreja Católica, ser hegemônica, é um povo católico, mas, bueno, tudo se ha mezclado. Como las culturas populares son protagonistas de hecho, la revolución es un fenómeno cultural que da una apertura al pueblo, a los desposeídos, a los más humildes. Y eso entra, y ahí entra eso todo. La revolución no persiguió las religiones. De hecho, se dice muchas veces que es así, ¿no? Algunas contradicciones con la Iglesia Católica, pero esto fue otro fenómeno. No era con la iglesia exactamente, uh-huh. Era con personas que tenían que ver con eso. Las religiones populares no siempre fueron bien vistas por la clase hegemónica. Dominante. Por la clase dominante. En el plano de la espiritualidad del santiaguero, del cubano, pero el santiaguero lo maneja de una forma muy especial. Muy especial, y va caminando con ella y va conviviendo con ella sin darse cuenta. Muchas veces se dan cuenta los de afuera que nos están observando, pero para nosotros constituye una manera de vivir.